Yang kedua, ikhtilal rajul fi shadaqah. Sombong seseorang di dalam melaksanakan sedekah. Wong Islam tuh melaksanakan sabda Rasul, insya Allah kiai-kiai orang tuh ngotongi proposal. Bisa nih kiai-kiai ngotongi proposal, mas saya wong Islam orang nganggo niku. Nggih mboten nggih. Arep bangun paling entek 1 juta proposal maju. Ya dhewe sing ngone dhewe. Dhewe kok ora ditampani eman kok. Kula piyambak nggih, dhewe ditampa anu enak kok. Mulu bingi kula beli bantuan 50 juta. Ngejono proposal apa kan? Mboten saestu mboten kok. Lha kok saged-sagede. Terus kula dibel kali sing tukang ngurusin niku. Terene pengurus pondok pesantren selampung tengah. Anu Pak Kiai memang niku pun jatah jenengan Pak Yai. Barukan jenengan pun dapat akta notaris kali izin operasional. Main kula kan pun damel niki setahun Pak Kiai. Jane awit riyin kula kene almarhum Abah Jamal pendamel. Tesih berjalan 6 tahun. Cuma kula piyambak niku abahe napa pun damel sampun pun dangu Bah. Pun 12 tahun. Nek abahe wis 12 tahun nek kula ndamel sedeki kasihken Bah. Kula ngoten niki kelingan menika pas ijabane Habib Sindan. Jagongan menika. Nek abahe pun nembe nyepeng akta notaris 12 tahun padahal berdiri pondok pesantren kan 1960 ijabah Habib Sindan 2006 2007 nembe 10 tahun berarti ya kalau ndamel seniki kegasihken Bah lah terserah jenengan monggo akhirnya lah ngene ditekani sang kemenek serombongan yang bolu semobil pas bangunan wingi pertengahan gede-gede saking Pak Tajudin gede-gede sing ngurus niku ya Allah Pak Kiai ini sudah begini majunya belum ada akta notarisnya Pak Kiai belum gimana nih Pak Kiai bagaimana kalau dibuatkan ya silakan digawakno langsung izin operasional terus langsung tapi ini harus ada anunya Pak Kiai pelangnya kalau sudah ada akta notarisnya ya nantilah saya buatkan itu di minimal di depan masjid niki ngen kula ana seneng enten pelange Al Hidayah ngarep masjid. Kalau bisa di sana Pak Kiai, di jalan ya nanti proses itu Pak lah, nanti saya buatkan yang besar. Yang besar dari Karjo langsung tanda ke Kalisari 5 kilo. Nanti setelah ada perapatan di Kalidadi belok kanan nanti saya buat besar lagi ada gambarnya saya sambil menunjuk ke sini. Kan malah genah. Tapi ini dari kalau lakon ini, dari kalau lakon ini. Di krono niku, lah kalau saya kok, niku mboten nami proposal niku Pak, memang jatengin jenengan alhamdulillah angsal 50 juta. Terus TPA nih, melu angsal 20 juta. Maksudnya ini luar dari itu, andai kata kita kok pakai sabda Rasul, tentunya Islam itu sebetulnya jaya. Wong dituntun ngeten niku sih. Contohnya kados niku wau lah, bangun masjid orang datang nyadong-nyadong. Kan misalkan singkatan nyadong-nyadong ngoten nggih. Andalan lumayan 2000 lumayan. Makanya kasihan penyakit bakhil niku maksudnya. Dan harus nganggo niku penak banget. Dengan ape piro Kang? Aku 1 juta, ya wis aku sing loro. Aku sing 3, aku sing 5. Keramike aku 10 kotak, aku 15 kotak, aku 20 kotak, rampung bangunane. Nyata ngen kula wingi praktek ngoten niku Pak Kiai mandan. Duit 80 juta. Rapipun 2,5 M. Jenengan juga termasuk anggota mriku. Rame-rame nggih. Terus mriku nggih ngoten niku. Kula nodong maring sing pada suki-suki niku. Jenengan boten temandang, boten dadi Ji, kanca warna sahabat. Lebar Pak Kiai, nggih paling temanda. Lah prakteke pripun jenengan tak bagai bagi-bagi tugas. Dengan pasir secukupé serampun. Oh nggih. Terus bayu niku bos sawit, jenengan split kebajikan Pak Haji, to ngejaki kanca-kanca malah nek sidene keramik sing ngarep wong setunggal. Nek tuku tanggal bring kan nggih ratusan juta pun. Dan niki wau nggih ngoten menika. Nikmat kita bisa dirasakan nikmat yang sebenarnya dikala nikmat itu kita arahkan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala.
Mergo wong sing paling sedih niku wong duwe bondo. Wong paling sedih. Ada nikmat yang sangat kula niku maos teng kitab Tazkiyatun Nufus. Niku dipun ngendikaken paling menyusahkan itu orang yang selalu hidupnya untuk mencari harta. Karena apa? Kadang bisa memperoleh harta tapi ternyata dia mati. Nggih mboten nggih? Hartine dijaluk nang wong liya. Sementara karena dia yang mencari, di akhirat masih dia diminta pertanggungjawabannya. Wis kadang-kadang bandane ditinggal direbut-rebutan putra wayah, sementara teng dunya teng akhirat masih dipertanyakan. Kula mumpung akhirnya ngoten iki wau niku enten pengumuman kasru kok napa bahasanipun kontribusi. Niku. Ning dadi nikmat ikan sak leresipun. Jadi nikmat bisa kita rasakan senang dunia bahkan sampai akhirat dikala nikmat itu menjadikan kita langsung hudur musyahadah taqarrub dumateng Allah Subhanahu wa taala dengan itu. Nikmat menapa mawon niku. Wong seni kan pun model-model seni Pak. Mudah-mudahan buka ke YouTube. Wong pinter-pinter pindah tapi yang penting gue marah-marah tok kan enten sih. Wong Wahabi kan ngoten niku Pak ya. Aku mbak iki pokoke ora mikir apa jane. Padahal gue marah-marah nganti jam-jaman nafas yang keluar itu berapa puluh ribu. Kok diisi dengan marah-marah, diisi dengan mencaci maki orang. Nilainya bagaimana? Jadi ilmunya kepada pripun lah bahasanya Firandan niku lah Finandirjan apa niku kaki Jawas niku bahasane. Wong kula nggak pada paham dengan ini. Aku mukur bukan niku, lha kok mukur dina-dina marah-marah ngomahi wong NU dising fitnah sing macam-macam. Bahkan saya mencaci maki Imam Ghazali. Iki wong iki ora kuwatir apa jenenge ora kuwatir nafas yang keluar itu berapa ratus juta nafas yang akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Padahal kullu nafasin jauharatun nafisah. Setiap nafas itu kan satu nafas ibarat mutiara yang sangat-sangat nggak ada tara bandingan harganya. Kau ngerti lepas gue marah-marah kembali pada hikam kan sering gede nggak tahu sih mamin nafasin tubdihi illa walahu qadarun yumdihi nan medine banget niku biar ngaji hikam teng awal riyin kan mau nate ngoten sih. Tidak satu nafas pun yang dikeluarkan oleh kita, tidak satu nafas pun yang kamu keluarkan kecuali nafas yang keluar itu pasti dibarengi oleh Allah dengan sesuatu yang telah menjadi kepastian Allah. Karena apa? Di dunia ada dua hal, ada ibadah, ada maksiat, ada pahala, ada dosa. Pada saat nafas yang keluar itu kok berbarengan dengan kemaksiatan, ngomai wong terus mencaci maki, otomatis lepas dari nilai ibadah. Lho kelingan mriku mungkin ngomong sing ngoten niku. Kula dengan dia lah mental ya melu muni tapi karena ngendeg jan dengan aja kaya kuwi melas itu. Fa ilam takun moko lamun ora ana sapa sira. Ora niku bitil kal harati kelan netepi mengkon kono tingkah musyahidan hadiran iku wau falaisa maqarana apa dalika mengkon kono an-naim ora niku binaimin jeneng nikmat hakikatan ing dalam sejatine. Kalau kamu dengan nikmat itu tidak mendekatkan diri kepada Allah, tidak selalu musyahadah dengan Allah, berarti nikmat itu cuma nikmat semu dirasakan di dunia yang akan berakibat buruk besok di akhirat. Na'udzubillah min dzalik. Bal huwa bahkan utawi an-naim iku azabun siksaan. Koso wangsulipun al-azabu wa in tanawwa'at mawadhiruhu innama huwa biwujudi hijabihi. Al-azabu te siksaan, sesuatu yang
tidak dirasakan nikmat. Maksudnya ngadep ayat ta'allumu tegese nampa lara, merasa sakit, merasa tidak enak. Peceklik ora kepenak. Sakit mboten kepenak. Corona mboten kepenak. Mula boleh nafsiri sinten niku Habib Umar, corona kon ora. Tasih kelingan nggih. Lah iki kon ora ngaji, kon ora kumpul, kon ora jamaah. Alhamdulillah jambatan Habib Yahya sikis mulai kon iya. Tapi seniki kon ora maning. Ini kon ora maning. Ngadab ini kan sesuatu yang tidak kita merasakan tidak enak corona. Tapi bisa menjadi rasa tidak enak dikala kita memang terhijab, terhalang hati kita dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi dikala kita mendapatkan musibah, merasakan azab, ta'allum termasuk corona, gojol besar seniki, lalu hati kita langsung cenderung kepada Allah. Ini hakikatnya bukan azab. Ini hakikatnya nikmat. Nggih, teng hikam kan riyin ngoten al-manu ainul ato wal ato ainul mani. Cuman manusia itu biasanya secara umum kalau dikasih nikmat gak begitu diingat-ingat, pada saat dikasih musibah selalu diingat-ingat terus. Padahal kan yang tidak ada corona dan yang ada corona masih lama yang tidak ada corona. Baru 1 tahun ini kok nggih mboten nggih? Baru 1 tahun. Selama kehidupan kita kan yang tidak ada corona kan masih Masya Allah. Niki ya di itu gue ngenang-ngenangi lah ngoten niku wong golek apa ngoten. Mulai Allah Ta'ala kan doa kan fadzkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Kata saya tentang surah Al-A'raf ngoten bagi nggih, tentang surah Al-A'raf. Fadzkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Ingatlah kamu semua nikmat-nikmat Allah untuk kamu bisa menjadi orang yang untung. Untung tidak mendapatkan marah Allah, untung tidak mendapatkan azab Allah. Cilaka kita harus kena musibah nang dunia terus keluh kesah. Nang dunia suara kepenak, akhiratnya gak kena siksaan. Sidon malah kapiran-kapirun. Sila kamu cerita bahasa Mesir Tengah. Lah menungso rata-rata biasanya kadung kenang musibah, nikmat Allah dilalaikan. Gue contoh kula 20 tahun, niki 20 tahun kula. Ini corona baru 1 tahun, berarti yang 60 tahun kan nggak ada corona. Cuman kadang-kadang yang diingat 1 tahunnya itu. Nggih mboten nggih? Lah nggih niku lenjeng itu teng mriku niku kula jenengan niku lenjeng. Dadi cara kula jenengan biasa mlebu neraka ya wajar-wajar wae lah. Berkos wala ing kafartum inna adzabi la syadid. Kula sering banget sanjang kali lari pondok, sering banget ini ketemuan. Awakmu lho Kang, Mbak. Orang di dunia paling 5 dino munggah. Bahkan enggak sampai 5 dino lah, paling 2 dino, 3 dino. Karena apa? Orang tua kamu kan ngirim dalam 1 bulan sekian. Kadang-kadang belum nyampe sebulan sudah habis. Kan kehabisan paling kurang 3 hari. Dengan waktu ngirimnya orang tua lagi. Berarti kan sintul 17 dino kan nyetel duit. Lah sing 3 dino orang nyetel duit, tapi sing dideleng 3 dino niku sing nyengiti niku. Kula jenengan kan ngeten sing dideleng nikune. Ngoten niku. Bojo angel. Rewel bojone nggih. Dalam 1 tahun paling ya paling diambil kita 1 bulan sing rewel niku kan paling 1 bulan niku sing rewel. Tapi yang 11 bulan kan enak. Tapi sing deleng-eling sing sebulan niku akhirnya kamu bojo rewel temen ngoten niku akhirnya keluh kesah. Kayaknya gitu terus-terusnya ngoten niku nggih Pak Kiai. Niku nggo nenangaken pi. Mula akhirnya kayak Allah Ta'ala sering buat memperingatkan kepada kita, nggih termasuk fadzkuru ala Allahi la'allakum tuflihun menika. Jadi untuk memposisikan pribadi kita supaya dalam posisi selalu alhamdulillah. Jangan sekali-kali terlalu memposisikan pribadi innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalau kita ingat dulunya saya bagi kita bagaimana,
jebro lahir udo kan ngoten nggih. Lah ngoten niku. Cuma pada saat menghadapi masalah kadang-kadang jangan priwi ya mesti ngoten niku metu ngoten niku lah ngoten niku metu-metu niku. Priwi kejan ya. Mulai akhirnya Allah Ta'ala yang ngatur ya seneng, ya susah, ya seneng kan ngoten sing nggih. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikaken nguritu ilayya khazainul ard. Teng kitab Ihya, enten kitab Ihya niku teng Ihya juz 3. Saya pernah ditawari oleh Allah dunia seisinya. Kanjeng Nabi ditawari dunia seisinya. Nah kalau dengan maca berjanji napa warawadatul jibalu bi antakuna lahu dzaba tapi fa'abah kan ngoten nggih. Berarti Nabi kan kekasih Allah. Pernah ditawari Allah. Tapi ternyata nang kitab Ihya, Isra teng juz 3 niku kanjeng Nabi mboten kersa Nabi. Aku tahu dunia seisine mboten. Ingin susah kanjeng Nabi niku. Sing dipilih kanjeng Nabi, satu hari saya kenyang, satu hari saya lapar. Yang dipilih oleh kanjeng Nabi. Pada saat saya lapar, idza kuntu juktu sobartu wa tadarraktu. Pada saat saya lapar, saya akan sabar dan akan tadarruk DP karo Allah Subhanahu wa taala. Wa idza kuntu sabitu syakartu. Pada saat saya kenyang, saya bersyukur kepada Allah. Jadi aku kanjeng Nabi milih sedina warik, sedina kencat. Nah kulo dengan karepe kan balik terus. Mula nggih teng Ihya malih kaya teng Ihya malih niku. Teng Ihya malih enten niku nggih teng juz 3 niku. Nabi Yusuf niku kan lahu khazainul ard. Karena dia itu raja, setelah menjadi raja, Nabi Yusuf mempunyai semua urusan dunia. Tapi dia itu lapar terus. Sampai-sampai ada orang bertanya, ya Yusuf, lima taju'u. Kenapa jangan kau malah milih sing kencot? Padahal jangan kan dunya beranah pirang-pirang dunya melimpah ruah. Lima taju'u, kenapa kamu milih yang kencot? Orang ngerti yen aku warid. Aku ora kalingan maring wong kencot. Tapi yang aku kencot, tentunya aku bisa kalingan karo nasib wong kencot. Ngertos kencot kan nggih? Kadisa Padi tahu apa sih? Kalau saya lapar, tentunya saya lalu ingat dengan nasib orang lapar. Tapi kalau saya kenyang terus, saya nggak pernah merasakan nasibnya orang lapar. Dengan saya merasakan nasibnya orang lapar, berarti tumbuh rasa kasih saya, tumbuh saya memberi kepada orang lapar. Karena ternyata orang lapar tidak enak. Juga deleng tiang-tiang sing waru tok enak tok ndak arepate melasan iki. Ditarik nggo santunan bae eman-eman. Santun yatim piatu paling-paling awe 20.000. Padahal dunyane miliaran. Nek jenengan milih pundi niku nggih? Warik terus napa warik kencot. Ya nek gare kancane otomatis warik kencot. Lapar apa kenyang lapar. Wong kadang-kadang kan enten wong lapar kan membayangkan. Walaupun itu sering belak-belakan kali rencang-rencang santri. Sampai karo aku Kang, insya Allah setiap harinya cik warik sampean. Jadi saya juga merasa rugi. Mergo dhek kan sering cacah pondok niku. Sering wong ngerti wong gawa rantang lho Pak Kiai. Gawa rantang kan orang mungkin maring pondok. Satu hari kan kadang-kadang 5 kali. Wong kadang kula ajeng kondang mesti ngebeli kelurah. Nang ndi sih omahe? Mergo napa? Kula mboten kenal tapi mesti munjung. Niki resikone wong terkenal asarane. Lah kula niku kondang-kondang, anu Pak Yai, dalem mriku
Kula melas maring sing diperintah. Kula kan mboten nate kondangan, tapi kan mesti utusan santri. Sing teng dalem kan nggen kula enten lari pitu, kakung enten pitu, wedon enten pitu. Kadang-kadang kan wong tuane kan mopo. Anak kula pun mboten mampu lho Pak. Malah anak kula butuh ngaji. Pun sareng kali kula mawon mbuh mangan mbuh ora. Dadi akhire kula tak ketemu karo lanang wedon tok. Tapi enten sing melu mangan kali kula niku lanang wedon 14. Akhirnya kula perintahi. Kang kondangan nang Sendang jiri sedang kono iki amplope iki duwite nggo tuku bensin iki rokoke nggih mesti ngoten niku kula gerang-gerang perintah bocah ya mbok apik ya mbok ora niku sing penting kula nganggo cara niku tapi kayane apik kayane nah lah iki pas sinten besane sinten niku Pak Yai sinten kakange Mas Kul Pak Umam kan kalau diponjong kon tebing banget lho kula ngerang sih Kang sampean kondangan iki sing kondangan ki rokoke ki nggo tuku bensin 50 ini dadi mangkat nggih mesti enten duit enten rokok jane tek perantah tok kayane pun matur nuwun kayane tapi kula sing mboten mentolo kula dadi sadhe kula perintah mesti ngaten menika kok tinangun 20.000 Sokasari 20.000 masalahnya kan anu madan duit kula ngger orang duwe